Bulgariyanın poyraz batı tarafında bulunêr Bolgarevo küüyü. Burada taa evelki zamannardan yaşêêrlar gagauzların dedeleri. Onnar severlär kendi vatanını, angısı bulunêr Dobruca topraanda. Bizim küüyä en büük, en gözäl, en büük, en gözäl, çok tarihi, çok büük tarihi var, ama kimsey bilmeer onu, çünkü yazılı yok. Şindi başladık aramaa, başladık işitmää, okumaa, çok istiyoruz analım bizim tarihimiz ne. Çok hipoteza var gagauz için. Birisi hipoteza, yani gagauzlar племя, тюркско-номадско племя kalmış Asparuh zamanda. Аспарух, хан Аспарух, първоосновател българском държаве. Topladık hepsini dä birisi hipoteza bu. Öbürsü taa büük hipoteza, yani gagauzlar olmuşlar, yani Osman period, batmazlar, ekspanziv politik. Diil sade konuşurlar, istiyorlar inanç olsun da musulman toplanmışlar. Ya sölemişlär, biz veriyoruz dilini, dilini veriyoruz, ya inanç kalsın bizdä. Ya inanç bilä toplu tabiatlän, tabiatlän kalsın bulgar, ortodoks kalalım. Bu taa büük hipoteza. Bu unikal erin herbir köşecii annadêr istoriya için. Bunu açıklêêrlar legendalar, angıları büün dä yaşêêrlar insannarın arasında. En anılmış onnardan baalı Kaliakr bayırın istoriyasınnan. Onda söleniler, ani 14-cü, 15-ci asirlerdä 40 genç kız atladılar denizä, isteyeräk ölmää, ama olmamaa çırak. Sarmışlar saçlarını, saçlarını sarmışlar biri-birinä. Atlamışlar buradan, türklerin ellerinä düşmesin dä. Türklerin elinä düşmesin deyni atlêêrlar buradan kırklar. Madem karakin geliyor türklär, yok yapsınnar. Atlêêrlar buradan, kurtarsınnar kendilerini. Verilmesinnär türklerin ellerinä. İstemiyorlar türkleri. Lääzım başlasınnar konuşmaa türkçä. Başlasınnar onnarın şeyinä, olsunnar musulman, hristiyandan lääzım olsunnar musulman. İstemiyorlar olmaa, bölä dä kalêr. Buradan veriyorlar, kiyatlamışlar buradan deyni. Bu erdän. 40 kız. Vasilyev aylesi sayêr kendisini nicä temel gagauzlar. Onnar tutêrlar akıllarında dedelerin annatmalarını, nicä gagauzlar erleşmişlär bu erdä. Gagauzlarlan gelmeleri olmuş İpek yolu, İpek yolu deyärmişlär, İpek yolu, İpek yolu deyärmişlär, gelmişlär hepsi Aziyadan gelmişlär. Altaydan gelmişlär, oradan gelmişlär. Kimisi almışlar Türkiye yolunu, kimisi almış Rusiya tarafına yolu. Taa çoyu rus tarafından oradan gelmişlär. Olmuş bir karışmalık gagauzların te bu gelmeleri. Açan gelmişlär burayı küüyä, demişlär burasını Süütlük. Küüdä burada var koca çeşmä. Neredä ani gittik kiliseyä, oradan başlêêr gelmää akıntısı. Onun burada yapmışlar çeşmä. Küüyün içi süütlükmüş, çamurluk. Varmış çamur, ayvannar gidärmiş, koyunnarı sularmış orada, inekleri sularmış orada, süütlükmüş. Gävur süütçü, gävur süütçü, belki süütlüktän geliyor. Aacın adından, süüt aacından oradan belki geliyor adı onun, Süütlük deyin. Emi yavaş-yavaş tölä insannar yapınmışlar, başlamışlar gelmää, toplanmaa. Ölä olmuş. Küü buraları koruymuş. Koruymuş. Başlamışlar koruları, aaçları köklemää, yapmaa tarla. Tarla yapmaa. Bu birinci bizim gagauzlar. Dedemnerimiz. Başlamışlar burada ev yapmaa. Gösterdim mi sizi, neredä karyera, kimi taş getirmişlär, yaparmışlar evleri. Taşlar bizim küüyün burada hep şeydän yapılma, biyaz taştan te, o da belli ediyorlar. Bu taşlar hepsi tokmaklan ani kırılma belli ediyorlar. Ölä. Başlamışlar ayvan bakmaa. İnek, domuz, ne varsa bakmaa da savaşırmışlar geçinmää. Geçinmäk zormuş burada. Çok muharebä geçmiş, çok insan kırgınnıı olmuş. Siz nasıl ani gitmişsiniz orayı, bizim dedemizlär mi kalmışlar burada, kaldıklar burada, bunnara lääzımmış vermää türklerä ekin, ayvannan lääzım doyursunnar onnarı, askeriyeyi lääzımmış doyursunnar. Öleymiş eveli. Çok zorluk, çok yoklukluk geçirmişlär. Eski küü burası. Küülär, yok vakıdım göstereyim sizä. Küü çeşit erdeymişlär. Bolatada varmış, burada tarlalarda varmış, Karaaaçta, Kuvannık alçaanda varmış küülär. Bolata, ani neredä söledim, orada taa başlamadan, aşaa inmedän, yukarıda genä varmış küü. Eveli vardı şeftali bayçası, küüyün erleri. Na hep yaşamışlar. Orada da şindi bilä buluyorlar, bilä para buluyorlar. Para buluyorlar. Demir paraları buluyorlar. Diyorlar ki hep oradan geçmişlär, gagauzlar da geçmişlär, vizantiyci geçmişlär, taa eski, çok vakıtta. Taa türklär gelmedän. Gagauzlar yaşamışlar, bulgarlar yaşamışlar burada, yaşamışlar. Burada hep, burayı koyuya gelirmişlär, şey, Rusiyadan geliyor Uşakov, burada onnarı rastlıyor. Hızlı lüzgar varmış, onnarın taa çoğunnarını yaralamışlar. Kimisi kaçmış, İstanbula gitmişlär. Gagauzlar burada, kimisi kaçmışlar, sizinnän bilä telä, siz nasıl gitmişsiniz buradan öteyä dooru. Kaçmışsınız, tıpkısı oluyor burada da. Ama çok zorluk geçirmişlär. Hep işlän. Çok işlän. Çok buuşmaklan. İnek bakılırdı burada, koyunnar bakılırdılar, domuz bakırdılar, taa ötelerdä domuzları bakardı. Buraları hep kuytuluk kışın günü, burada ot var. Çıkarıyorlar onnarı, hayvannarı otlatmaa. Hem kış vakıdı, kışın günü şey demiyorlar. Kışın vakıdı burada olacek, deyelim, noyambri, dekambri, yanuari, februari, ilkyaza lääzım hayvannarı çıkarsınnar. Burada çıkarıyorlar hayvannarı ilkyaza. Sora ötedä yaylada tıpkı, kışlayarının tıpkısı. Bu erlär o biçim ki sade hayvannarı burada. Hayvannarı bakmaa, burada denizdä genä balıkçılık. Balıkçılık olurdu. Buraları Allahtan ölä verilmä, eri ölä verilmä ki kuytu oluyor buraları. Suyu da var. Küüyä geçiriyorlar buradan suyu. Bütün küüyä alıyorlar su. Taa yukarıdan var pompalar, gidiyor. Erleri o biçim. Erleri maaralık. Ölä. Buralara taa az insan gidiyor, yabanı erlär. İnsan çok gelemiyor, giremiyor, madem erlär o biçim. Yabanı erleri diyoruz biz buralara. Kış buradan geliyor bizä. Bulgarevo küüyün eski adı Gäur Suyçuk. Burada ilktän taa yaşarmışlar gagauzlar, angılarına türklär deyärdilär gäur. Bunun için annattı Enço Vasilevin kızı Dimitrina. O istoriya uurunda bilgi adamı hem koydu kendisinä neet üürenmää gagauzların istoriyasını. Bizim küüyä Bolgarevo eski adın Gäur Suyçuk. Gäur Suyçuk, çünkü müsülman diyorlar ona gäurlar. Gäurlar, gäur, yani diil müsülman, gäur, nevernik, nevernik. Bilmeerim rusça nasıl, nevernik. Ya, virusül adın Süüt, Süüt Vırba. Çünkü varmış eski zamanda su. Edi erä diiştirmiş. Küü gelecek kadar edi erä diiştirmişlär. Burada yapmışlar Bolgarevo küüsündä. Edi erä. Edi erä. Kuvannık alçaa, Kara Aaçta var. Bolataya dooru. Burada Dalbokta var, burada da, Dalbokta da var. Biz çok bilmeeriz bunnarı. Sade temiz bulgarlar kalmışlar bu küüyä. Biz karışmêêrız, karışmêêrız. Şindiyä kadar biz karışmadık. Bulgar başka erdä, temiz bulgar başka erdä, gagauz başka erdä, tatar öbür küüyä. Yakın burada var tatar küüyü. Tatar küüyü, Tatar Suyçuk, o başka erdä. Gagauzlar başka erdä, Raselniki başka erdä, tatar küüyü başka erdä, türk küüyü başka erdä. hem bilerlär erini. Bizim erimiz küüdä sayılı temiz bulgar, temiz gagauz. Biz girmeeriz onnar küüdelerä, onnar da gelmeerlär. Yaşasınnar onnar bizim küüdä, biz dä gidelim yaşayalım onnarın küülerindä. İstämeeriz. Gagauzların geçmesi için Besarabiyaya annattı Bolgareva küüyün en yaşlı insanı Elena Markova. Bän dä küçüktüm o zaman. Bir kızçaazı var, o kız diyor bana, 12 yaşında olalım ölä. Bana diyor, mamamnan tatim istiyor Basarabiyaya gitsin. O kızın adı da Anasta. Ama bän oluyum 90 yaşında şindi. Seneler geçti. Temelli bän burada. A bizim mahledä hiç kalmadı insan. Bir sade bän. Te bu evdä. O da geçindi. O da öldü. Yok kiminnän dä ölä konuşayım. Bolgareva küüyün yaşta bulunan insannar tutêrlar akıllarında oluşları, angıları diiştirdilär gagauzların yaşamasını. O zaman fıkaraydık biz. Skolaya gidärdik. Burası romandı. Tatim ölä gider işlär alemä dä, zbor var kaledä dä, hiç parasız gidärdim orayı. Sora komşumuzlan yollamış tatim bana, kızkardaşıma ikişär frank da, biz dä sevindik, zbor var kaledä. Çok kötüydü. A genä skolaya gidärdik, roman skolesınä, kundralarımız hiç yoktu. Nanilnän, biliyorsun, nanil, naşey, kayış devrada, nanilnän gidärdik. Şindi gidiyoruz skolaya, romanca annamıyoruz, türkçä konuşuyoruz madem. A genä romannar daskalle diyor, onnar hepsi Bukreştän demiş. Geliyorlar burayı, biz bilmiyoruz. Vay diyor, ne yapalım, nasıl üüredelim bunnarı diyor. Romanca. Şindi açan diyor bana, türkçä, bu skolaya mektep diyoruz. A genä romanca şkola. Şkola. Ölä çok şeyler üüretti o zaman. Türkü dä üürettilär. Da ondan sora aldık ilerisini biz, bir daa biliyoruz romanca. Gidärdik detska gradinaya, küçücük, derdi, üüredirlär türkü bizä. Sculați în picioare drept, ochii toți la mine, mâinile la piept. Un, doi, trei, un, doi, trei, așa, copii. Bu romanca. Gagauzça da var. Mani mi çala çala, çıktım birinci dala. Korktum, dal kırılacak, yarimi erlär alacak. Ah, kalacak, kalacak, sevdası bana kalacak. Evrayı kadar biliyorum bu türküyü. Okupaţiya yapmışlar bizim küüyä, ya gagauzlar kara salfey, kara kordela koymuşlar, bütün küüyä baalamışlar. Ya, onnar demişlär, ne yapêrsınız siz, biz buradayız. Bizim region burada. Gagauzlar demişlär, siz burada geliyorsunuz, ama burada kalmayacanız. Ona doorudan gelmişlär öldürmää, ofiţer, franţuz ofiţeri varmış. Canından oradan şey etmiş, çevirmiş hemeten kendisini, çevirmiş kendisi canına, canı acırmış onun. Demiş, bu insannarı lääzım brakalım. Öldürmeyelim bu insannarı, öldürürsäk daa kötü olacak. Bu ofiţeri sora geri döndüynän Koparmışlar pogonnarını, şey ediyorlar, attırıyorlar erä. 40-ıncı senä buradan gidiyorlar romannar. Gitsinnär 40-ıncı senä romannar deyin. Bunnarı yapıyor Adolf Hitler. Yapıyor bunu, o gidiyor. O veriyor burada bizä bir yardım biraz. Veriyor, romannar çekilsinnär kendilerini geri dooru, kalsın burası Bulgariya. Çünkü annaşma yapıldı. Annaşmak olsun deyin. Yakın, buradan aldınan yakın Varnaya kadar buraları hep romanmış. Roman. Roman eri. Ta demem, türkleri kovalasınnar ruslar deyin. Ruslar geçiyorlar romandan, romandan geçiyorlar, askeriye geçiyor Romaniyadan, Romaniya pak lääzım, Romaniya ödemek. Rus ödemiyor, ona bir şey veriyor bu erleri, çünkü veriyor bu erleri romana. Burası onuştan roman oluyor. Çünkü onuştan oluyor burası roman. 40-ıncı senä geldiynän Adolf Hitler kuvetleştiriylän kendisini, o veriyor onnara, çekiyor Dogovor, kontrakt. Dogovorunu orada ne varsa orada şey edip çektiriyor romannarı geri. Oluyor. Sora biz oluyoruz germannarlan bir. Soyuz oluyoruz. Ta demem, o vakıtlar bizim bulgar hızlı olmuş. Hızlı olmuş, hızlanmış işlär. İşlär hızlanmışlar, çiftçilik tä hızlanmış, insannar da birkaç paracık toplamışlar. Ta benim papum alıyor er benim bubama 38-dä. Daa başlamadan muarebä, naeti o zaman o Bulgariyanın hızlı vakıdıymış. Bulgariya devletin gagauzları koruyêrlar kendi istoriyasını, adetlerini hem kulturasını. Bunu annattı Enço Vasilyev, bulunarak küüyün muzeyindä. Burada toplu eksponatlar, angıları kaldılar evelki vakıtlardan. Bulgarevo küüyündä bulunêr iki klisä, angılarına yılların süresindä gelerlär insannar korumaa deyni kendi ortodoks inanını hem dua etmää Allaha evlat boyları için. Kliseyi Bulgariya içindä gelmiş ustalar işlemiş bunu. Ama yazarmış orada yukarıda, remont yaptılar ya onu. Da, da, da. Da. Ama kaç senä olmuş bu klisä. Ama geliyorlar bu kliseyä çuzdenselär, bakıyorlar, o kadar gözäl. Bunun gibi işli yokmuş ölä bir tanä. Kale, kale karşı, kalenin içi çarşı. Doldur, doldur içelim, dosta, duşmana karşı. Bizim günümüzdä bu türküleri çalardık çok. Uşak açan etişiyoruz. Klisenin içindä mum yanar sofrasında, benim bir yarim vardır şu sütçün ortasında. Gidin, bulutlar, gidin, yarime selam götürün. Yarim selamım almasa, genä bana getirin. Baya gittim üzümä, tiken battı dizimä. O tikeni çıkarınca, yar gözüktü gözümä. Çekirge canımı çalayım. Çekirge canım, çekirge, iricä butlu çekirge. Çekirgeyi nalladım, İstanbula yolladım. Beş para verdim elinä, tuz sabun alsın gelinä. Tuz sabun almamış gelinä, kaşkoma kalmış kendinä. Bu çekirge atlamış arpaya, beş kamçı imiş arkaya. Urun, kızlar, uralım, şu çekirgeyi kıralım. Te bu çekirge. Çekirge. Onnar bizim küüdän, bizim burada bu türkülär. Ama bän kaleyä gidärdim. Orada hep çalardım türkü. Bulgarca da çalıyor. Gagauzlar Bulgarevo küüyündä gözäl hem meraklı geçirerlär düün adetlerini. Onnarda hep var aylelär, angıları steonos ederlär gençleri. Bulgarevo küüyündä yaşêêr 1400 insan. Büün onnarın yaşaması geçer şindiki koşullara görä, ama hep okadar onnar unutmêêrlar dedeleri hem annêêrlar, ani herbir halkın temeli onun kulturasında hem adetlerindä. Herbir insan, nicä sayêr Vasilyev aylesi, lääzım tutsun aklısında kendi halkın istoriyasını.